Atu komemora Loron Nasionál Juventude ba dala 20, no mós Masakre Santa Cruz ba dala 34 ba tinan ida-ne'e, governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, servisu hamutuk ho Sentru Juventude Aileu, realiza kompetisaun drum band ba estudante sekundáriu sira iha kapitál Dili. Ho objetivu ida maka atu festeja Loron Nasionál Juventude no mós Masakre Santa Cruz ba dala 34. Tanba ne'e, tuirmai ha'u sei halo entrevista ho komisaun organizadora ba kompetisaun drum band ne'ebé hala'o iha Estádiu Dili ohin. Ita haree katak daudaun ne'e, governu, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, servisu hamutuk ho Sentru Juventude realiza kompetisaun drum band iha Dili. Ohin dia 10 de novembro, Sentru Juventude Munisípiu Aileu, hanesan komisaun organizadora, apoiu másimu husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, hodi realiza kompetisaun drum band iha eskola sekundáriu sira iha Dili laran. Iha Dili laran, iha eskola sekundáriu tolu maka partisipa másimu iha kompetisaun drum band ba loron ohin ninian, hodi hala'o komemorasaun ba selebrasaun loron Masakre Santa Cruz ba 34 no Loron Nasionál Juventude ba tinan 20 ninian. Eskola saida, eskola sekundáriu tolu ne'e saida-saida? Eskola Sekundáriu Jerál Anur, Eskola Sekundária Katólika São João Paulo II B2, i Eskola Sekundária Katólika São José Operário Balide. Eskola tolu de'it, seluk la partisipa? Eskola seluk rejistu hotu, maibé iha loron ikus sira balu retira i eskola tolu maka partisipa. Prémiu ba kompetisaun ne'e karik, komisaun prepara prémiu oinsá? Prémiu, kompetisaun servisu hamutuk ho MJDAC, prepara orsamentu uitoan ba hanesan prémiu, hodi distribui ba manán-na'in sira, iha loron 12 de novembro, ne'ebé mak sei selebra iha munisípiu Aileu. Aleinde tolu ne'e karik balun rejista, ohin mós retira sira-nia kompetisaun, karik razaun ruma? Sira dehan de'it membrus la kompletu ka, sira balu dehan iha materiál balu maka la kompletu, ida-ne'e maka razaun sira-nian. Orsamentu ba prémiu ne'e mais ou menus hira, ba ne'ebé komisaun organizadora prepara? Aleinde orsamentu karik iha mós karik ekipamentus ba drum band ne'ebé komisaun prepara ba manán-na'in sira? Tuir informasaun husi apoiu husi MJDAC, sira dehan de'it apoiu orsamentu. Depois mak hein distribui maka fó ba sira. Rejistrasaun hahú horibainhira ba drum band ne'e? Iha komisaun, iha fahe ba ekipa rua. Ekipa ida iha munisípiu Aileu, i ekipa ida iha nasionál, maka ami servisu hamutuk ho MJDAC realiza kompetisaun drum band iha Dili. Aleinde drum band karik iha atividade seluk ne'ebé komisaun prepara liuliu kompetisaun sira hodi envolve juventude sira iha komemorasaun tinan 20 ba Loron Nasionál Juventude no mós Masakre Santa Cruz ba dala 34. Komisaun organizadora la'ós de'it organiza kompetisaun drum band, maibé iha mós kompetisaun korál, inu nasionál no marsa juventude ninian iha munisípiu Aileu, ne'ebé maka realiza ona iha loron horisehik iha dia 9, i kompostu husi postu haat iha munisípiu Aileu, ne'ebé mak marka prezensa hotu, i nune'e mós iha kompetisaun stand, i iha mós kompetisaun programa empreendedorizmu ba juventude sira iha Timor laran tomak, ne'ebé maka anunsia direta husi MJDAC, i ninia rezultadu sei fó sai iha dia 12 de novembro agora daudaun. Iha mós iha feira produtu kriatividade produtiva juventude ninian mak agora daudaun konsentra iha Aileu, iha mós konsertu nasionál ba Loron Nasionál Juventude ne'e, i artista Aileu-oan sira, nune'e mós ho artista nasionál sira maka sei harame ita-nia loron boot ida-ne'e. Komemorasaun sei hala'o Aileu? Sin, loron boot ida-ne'e ne'e, Loron Nasionál Juventude no loron Masakre Santa Cruz, tinan ida-ne'e realiza iha munisípiu Aileu. Komemorasaun Loron Nasionál Juventude ba dala 20, no mós Masakre Santa Cruz ba dala 34, ho nia tema maka Ha'u ema timoroan, ha'u orgullu ho ha'u-nia nasaun. Ne'ebé tuir data sei selebra iha munisípiu Aileu iha loron 12 fulan Novembru tinan 2025. Espera katak ho komemorasaun ne'e sai lisaun ba joven sira atu banati tuir espíritu foin-sa'e sira ne'ebé luta iha masakre Santa Cruz nian, nune'e bele kontribui ba estabilidade hodi dezenvolve Timor-Leste ba futuru. Agapito dos Santos, Joanico de Araújo, ba Tatoli.